Jo David, mir hu jo déi ADR-Verfassungsrevisioun d'lescht Woch an der Chamber deponéiert an ee vun deene Sujeten, déi mer do ugeschwat hunn, dat ass d'Relioun. Fir eis ass et immens wichteg, dass Relioun e Bestanddeel vun eiser Kultur a vun eiser Gesellschaft bleift. Mir bekennen eis zu all Relioun, mir sinn tolerant an zu all Konfessioun an duerfir wëlle mir och gär de Reliounsunterrecht als Optioun an der Schoul nees aféieren. Déi Politik vun den leschte Joren, vun den Gambia-Regierungen, déi huet jo och derzou geféiert, datt do eng ganz streng Trennung tëschen Staat a Kierch gemaach gouf, an engem Mooss, datt haut d'Kierchen net méi kënnen ënnerhal ginn, net méi gehëtzt ginn. An do wëlle mir Schluss dermat maachen. Dofir hu mir an d'Verfassung erageschriwwen, datt de Staat an d'Gemengen hëllefen, d'Édifices religieux ze erhalen, fir datt mer net op deem Wee viruginn, dee mer ageschloen hunn, nämlech datt mer ëmmer méi Kierchen desakraliséieren, eenzelner souguer ofrappen. Dann hu mer, David, wat och vläicht ganz interessant ass, mir hunn och iwwert den Eed geschwat. Do wëlle mer en optionalen Eed aféieren, Que Dieu me soit en aide. An dee wëlle mer aféiere fir all déi Leit, déi eebe gleeweg sinn an déi dat da wëllen nach zu hirem originalen Eed, Je jure fidélité au Grand-Duc, nach eng Kéier dee bäisetzen. Well et ass esou, datt net soll gesot ginn herno, well Leit gleeweg sinn a gesot hunn, ainsi que Dieu me soit en aide, datt se dann herno gesot kréien, dat ass net virgesinn, dat ass net gülteg. Dofir hu mer dat optional agesat, wéi et och an anere Länner de Fall ass. Wann Der an Däitschland kuckt zum Beispill, dann gehéiert och zum Eed, So wahr mir Gott helfe. Mir hunn dat hei als Optioun virgesi selbstverständlech. Een, deen dat net wëll, brauch et net ze soen. An dann hu mer nach Eppes opgeholl och, wat ganz vill an der Diskussioun war, Et gëtt ëmmer erëm d'Tendenz, fir ze soen, Relioun ass eng reng Privatsaach, si huet am ëffentleche Raum näischt verluer, dofir soll et och keng Prozessioune ginn an et soll keng Massen an der Ëffentlechkeet ginn. David, wéi hu mer dat ugepaakt? Mir hunn drageschriwwen, datt selbstverständlech reliéis Evenementer kënnen an der Ëffentlechkeet stattfannen a mir hunn et mam Artikel 25 vun der Constitutioun gekoppelt, datt se mussen natierlech ëmmer de manière pacifique oflafen. Voilà, an dat heescht natierlech dann och, dat d'Polizei eng Prozessioun zum Beispill ka begleeden a schützen, well alles dat gouf an de leschte Joren och scho kritiséiert. An et ass en Deel vun eiser Kultur, vun eisen Traditiounen, vun eiser Rechtsstaatlechkeet, fir déi fräi a friddlech Ausübung vu reliéisen Akten och an der Ëffentlechkeet ze toleréieren a rechtlech ofzesécheren.